Ministériu Obras Públikas suspende projetu muru protesaun natar iha Manatutu. Iha kinta semana ne'e, Vise-Ministru ba Infraestrutura, Júlio do Carmo, hamutuk ho nia ekipa tékniku sira no Brigada Intervensaun Rápida, halo fiskalizasaun ba projetu estrada liga Postu Administrativu Manatutu ba Laclo, hodi observa diretamente progresu konstrusaun obra ne'e, no mós ko'alia ho diretór empreza sira atu aselera servisu tuir kontratu ne'ebé estabelesidu. Hafoin halo fiskalizasaun iha Laclo, Vise-Ministru ho nia ekipa kontinua observa mós projetu konstrusaun moru ba protesaun natar iha aldeia Rembor, suku Aiteas, ne'ebé konstrui husi empreza Devilis Unipessoal LDA, iha ne'ebé governante ne'e identifika materiais balun ne'ebé uza ba konstrusaun ne'e la tuir orientasaun husi Ministériu Obras Públikas. Tanba ne'e Vise-Ministru suspende projetu ne'e, hodi husu kompañia atu sobu fila fali, tanba tuir nia moru ne'e sei la iha kualidade atu asegura komunidade nia natar bainhira tempu udan. Kompañia ne'e para tiha lai, servisu ne'e para tiha lai, sira foti fali fatuk ida mota nian ka, ou fatuk foun ne'ebé maka fatuk toos, ida-ne'e mak mai depois mak bele kontinua servisu. Sementara servisu ne'e para tiha lai. Sobu fali ou Lae, ne'e bele sobu. Orsida agora enjeñeiru sira mai sobu fali, depois mak hada fali seluk. Tanba se la sobu, ne'e labele. Ne'e, ninia kualidade la iha. Ne'e, ha'u dehan, ohin ha'u dehan tiha ona katak ne'e halo penahan ne'e atu ba mota nian. Ita atu halo penahan so, ema nia to'o sira sorin, natar sira sorin, depois kuandu halo hotu mota mai liu nafatin, halo saida nian. Tanba ne'e maka ida-ne'e atu sobu fila fali. Tenke sobu. Ne'e ka apa? Hasai tiha ita pasang ulang fali. Ita la sobu, hapara kontratu. Mas atu hatete loloos ba kompañia ida-ne'e para servisu tiha lai. Para lai servisu, ida halo tiha ona ne'e sobu sai, tanba ne'e la'ós fatuk ne'e. Ne'e la fatuk depois, atu halo nusá. Tanba ne'e maka servisu para tiha lai depois kontinua servisu seluk, bele halo foun fali kuandu fatuk ho rai-henek ne'ebé maka laboratóriu rekomenda ona katak uza ida-ne'e, ne'e mak foin bele servisu. Jorge Natalino Soares, hanesan enjeñeiru kompañia Devilis Unipessoal LDA hateten, nia parte sei obedese ba instrusaun husi Vise-Ministru, hodi orienta traballadór sira atu sobu fila fali konstrusaun moru protesaun ne'e. Hanesan enjeñeiru, ha'u planu ba futuru tenke hakarak kalakohi tenke hadi'a di'ak liután ba obra ne'e. Mas ami garantia obra ne'e sei la'o di'ak nafatin. Ne'e ha'u hanesan Manatutu oan hotu be ha'u fiar ba oin ne'e, sei hatudu nafatin kualidade servisu. Iha obra ami-nian ne'e asina kontratu ne'e iha dia 1, iha Janeiru. Mas ami implementasaun tanba udan, ami implementasaun ne'e iha dia 1 de Marsu foin daudauk ne'e. Tuir enjeñeiru ne'e, moru protesaun natar ne'e ho nia medida naruk kilómetru 1 liu, luan metru 3 no aas metru 5. Enkuantu totál orsamentu ba obra ne'e millaun 1 resin. Luciano Amaral, Domingos Bere, GMN.